Nos a manda un komunikado kaminda ku direktiva di ABVO a reuní den wikènt den reunion ekstraordinario pa nos analisá henter e suseso ku ta pasando, nos sigur komo direktiva di ABVO ta pasando aden, i nos a bini i nos a analisá e asuntu i nos a yega ku direktiva a tuma desishon ku ABVO no ta keda mas den e bloke di seis. So nos a purba di tur manera tòg pa nos por wak ku nos ta trese sierto adelantonan sigur ku nos ta bisa ku ya kaba ku nos ta sinti ku nos na nos manera i tambe na nos organisashon ku nos no ta haña ku e kosnan ta kana ku e ligeresa ku nan mester kana. I a base di esei nos a tuma e desishon kaminda direktiva a bisa ku ABVO ta for di e bloke di seis i nos ta kana nos kaminda komo sindikato ABVO. Awor, pa loke ta trata e desishon aki, ta tin un punto aparte di ya kisas no ta mirando avanse den e proseso aki por ABVO por a yega, direktiva di ABVO por a yega na e desishon aki? Korekto. Un di nan sigur ta dos punto ku nos a bisa ku nos tambe traha riba, ta nos tambe para riba pa eliminá e 2,5%, pasobra manera nos tur sa, úniko sektor ku tin e 2,5% te na momento aki ta sektor públiko. So esei nos ta para duro duro ku komo ABVO mester eliminá e 2,5%, i tambe nos ta para riba dje ku manera nos tur sa, gobièrnu a kuantifiká e debe gobièrnu tin for di aña 2016 te aña 2020 ku empleado públiko. Riba e parti ei tambe nos a bisa ku mirando ya kaba ku gobièrnu a kuantifiká e montante ku mester paga e empleado públiko, ABVO a bisa yori laga nos sinta ku gobièrnu, so nos tin ku bai sinta ku gobièrnu pa wak kon gobièrnu ta bai paga e debe aki. I esei ta dos punto sigur ku direktiva di ABVO mirando ku mester kuminsá pa eliminá e 2,5% i nos a haña ku el a dura demasiado tempu kaba, i tambe ku mirando awor aki ku nos a haña sa e kuantifikashon ta un suma astronómiko ku gobièrnu debe e empleado públiko, nos ta bisa ku nos tin ku sinta mas lihé posibel.